Hadirin dan para penonton yang berbahagia, persembahan kami dari keluarga besar Rukun Karya Junior telah usai dari pandangan Anda bersama. Kini tiba saatnya, yaitu lawak kami haturkan untuk Anda lewat Jula-Juli Kidung Jenaka. Selamat menyaksikan. Alhamdulillah, dâ' alè' solihin. Saporana dâ' tarètan sadhâjâ, enjâ' ghi' mèlo panonton. Karna kaulâ ghellâ' sèyang ta' dâpa' saporana karna padat bâkto ta' bisa adu'um bâkto. Iyâ, jhâ' rèng padâ andi' kawâjibhân karna solihin lengar dhibi', iyâ. Iyâ, parcajâ mon tarètan dinna', mon ngoca' bâdâ jhârân ca' Tiarom Akbar empon adhândhân molaè ghi' kolempa' ghi' sèyang sorè. Mon andi' èkosot bi' sabon capatta sampè' tadâ' sampè' ghemmet. Lipen lengnge mèrangnge biru. Èjhellingngaghi èabâssaghi mon bhundhâjâ wa' bâgiyân nè'-binè'an èabâs aglowing kabbhi. Mon è bun tèmor wa' bâgiyân lakè'an theng-ghântheng cakep kabbhi. Mon è bun bârâ' wa' bâgiyân bu'-embu' kèro' kabbhi. Yâ, arèya bâgiyân panarè' 10. Bulâ ajhâlân yu asontik vaksin, lengngen sakè', ma' èghârâssa peddhi. Bulâ katemmon bi' paraban ghellâ' talèbât raddhin mangkadhing èdhântè' ghi' ambu akemmè. Dhâyâ-dhâyâ salana bulâ dhibi'. Ma' ajhâlân yu ma' ngeppè' tèker mangkan teppa' ka paraban, paraban cer-cer. Dinala lobâr sobu, sobu. Seniman lan seniwati, dhâddhiyâ seniman sing temanan, ayo kita tingkatno, barengno kemajuan. Aja. Kapal kencak Rukun Karya Junior kaghemaran. Kita sampun semabar kutha lan adhesa, adhesa. Sandhang pangan Cèthong loro, pati ibu pritungan, parèngno wong sing Iyâ, ketemon bi' pacar. Ma' ta' ghântheng bi' jhâ' èabâs enga' boy. 5.000, 50, 10, ollè 65. Ta' osa dhâghâng keropok, lagghu. Arapa ta' noro' Kè Arom? Jhâ' rèng katangghâ'ân sakalèyan 100. Du kalè 200. Mon tello kalè yâ tos-tos. Binè ganggu karè alè' Solihin. Tarètan Solihin yu samangkèn akarjâ. Ollèna alako karèn bâlânjhâ. Èlong papolong alè' Solihin, mandhâr moghâ padâ'â moljâ. Mon segghut akarjâ, ghu'-agghu' ghenna maso' sowarghâ. Alè' Solihin, ma' orèng sè bhâghus, orèng ta' lempo sè bentos, kènè' bâkoros. Mon nompa' sepèda Lè' Solihin, ma' salang pettoros, bâri' bensinna tadâ', èmèghâ'aghi tèkos. Ayo, ghâbâyaghi dangdudhân. Nyaman mon dâi. Arapa ta' nyapo' sèyang ghellâ'? Ghulâ. Dâ'emma Bun Suyet, tola. Padahal tèdung Bun Suyet, tola. Ghâlicek rahin. Di' mattowa tèdungan dâ' iyâ lan oker dâ' iyâ. Negghuwaghi bulun ènthong. Eh, can ko' suku Bun Suyet. Ma' jit-ngejjit, kena. Ya, nyaman mon tabbhuna tari. Ina anggep lodruk, ya. Ya. Apa maksudnya? Mèta ghânthing jula-juliyan, kaangghuy dâ' sadhâjâ tarètan. Palèng nyaman yu mon èghâbây dangdutan, dâri kanca ollèna kakompakan, terutama yu sè tokang ghândhâng, neng-neng dâ'-adâ' ngabâs lè paddhâng, neng-senneng enna ma' dhujân bidhâng, ghellâ' marè ngènom ma' langsung aghellâ'ân. Laèn polè sè nebbhu kennong, èberri' ngakan ngala' nèng sacèntong. Kèng nyambi pèrèng bi' kancana ta' apolong, ta' mangkana dhing ècongngo', temmo ngakan lontong. Laèn polè sè nabbhu agghung, neng-senneng enna' ma'na sè jhâghung. Ghellâ' marè ngakan, ngoca' tabu' kembung, dhing èsoro nabbhu ma' sambi tèdung. Laèn polè sè nabbhu saron, mon jhâlân katangghâ'ân, nabbhu ètelpon. Kancana ngoca' ghellâ', ma' ngoca' ghetton. Ta' mangkana dhing cellok, ghi' temmo alon-kellon. Laèn polè, yu, sè nabbhu pekkèng, mon prèi katangghâ'ân, dhujân ngalèlèng. Katemmona bi' bulâ, bâdâ sè èghonjhèng, mangkana bânnè prabân teppa' kabudhu'en kocèng. Namong jhâ' monten, ghitongan kaulâ lè' manawi lepat, nyo'on pangasapora. Rama lon-cellokan Bungsu Yèn. Bhâlâng sèyang ghânèka kalowar. Marè la satèkana mon tèmbhâlân. Jhâ' tèdung sotomot, bâjâ tadâ' kalowar. Marè la mo, lakèn Linda dâ' enna' la'an, bi' lakèn Erna jiyâ. Kalahèr la'an satèya. Marè la'an satèya, kabbhiyâghi la'an. Sapa sè ndhâwâng tèmbhâlânè, nangghâ' jhârân engko' lagghu'. Kaso'on. Masa' la saaomong jhâil sampè' ngalto. Dâmella, dâmella Sutomo rowa. Mara mo kalowar. Jhâil ngalto mo. Pangarana bâ'-kombâ'â èberri' sabâ' nowèng. Aèng songaya alèmbung. Ta' arapa lè' makè glowing. Kor bâbân tabun jhâ' paambung. Terima kasih. Nyara, ma' pènterra pantun. Ya ambung, bânnè ambung la rowa. Ya dhâbuk, iyâ. Bhendher kakè, Jemo. Ya, alhamdulillah, tarètan solihin. Ngondhâng jhârèna Ca' Tiarom, karna ghulâ ta' nyapo' sèyang, nyapo' malem. Mara mo kabbhiyâghi mon satèya la mo samao tanga mo. Caca' Bun Suyet, 10 tèngkan mo. Ontong ta' mènta soso'. Ya ta' rang-korang, karna ya' jhârân Tiarom sakanca'an apolong kabbhi. Misnan bâdâ, Mistar bâdâ, Asan bâdâ. Mon sabbhânna alhamdulillah tarètan Misnan tè' capo' korona rombonganna plus. Mon ngarassa'aghi bulân Rajab bânnya' orèng matè. Ghulâ ghu' innalillah, lem-malem innalillah. Karna ghulâ ngèdhing kabhâr kanca bulâ tarètan dhibi' tèngkana. Sè anyama Asan ghulâ abit pan-bârâmpan taon ta' apolong. Sabbhânna ngoca' sakè' sara, wa' entar ka Sumatra, mangkana dhing-ngèdhing ngoca' matè. Ya Allah, Asan, Asan. Ya, moghâ-moghâ matèna Asan mandhâr jhâlân sè bânjur. Bâ, Asan nèko matè. Saompamana Asan nèko, bâ, anèka bânnè Asan asli, coba rèya. Coba rèya. He! Anu apa kakè? Jhâ' rèng kakè la matè. Eh, kakè jhâ' ta' osa aganggu alè' solihin. Mon orèng matè rèya, è dimma bengkona kakè ro molè. Pan bilâ kobhurânna molè. Neng-neng nè kobhurân. Molè. Ta' osa entar ka engko'. Molè. Oh, molè. Orèng matè ghi' entar dâ' enna'. Molè, jhâ' ghun copè' soro molè, molè. Karna mon orèng matè, mon èsoro molè, Èghighiri molè. Makè abâli anu apa kakè? Kakè rèya la matè. Matè tompes kakè. Ta' osa ganggu ka engko', ta' osa nèser ka engko'. Oh, rèya. Tapè oca'na orèng towa, mon orèng matè aganggu orèng odi', arèya kodhu tokol. Kodhu tokol cèthagghâ. Molè! Ta' osa aganggu engko'. Molè! Betul, dimma bângon? Molè! Matè ghi' ajhâlânggâ' mosèng jârèya. Molè. Jhâ' orèng matè. Ma' èpakala cobâ mon ghun odi'. Ghi' abâli polè rèya. San-san, kakè rèya la matè, Lè'. Bhendher kakè rèya tang tarètan. Kakè mon aganggu engko' malolo ta' dhâddhi alako è dinna'. È dinna' Solihin akarjâ, Lè'. Molè, pan bilâ kobhurân bengkona kakè molè. Molè. Mènta du kalè, molè. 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 50. Huh. Èlang la. Molè. Molè. Budi. Budi molè. Orèng. Molè, molè. Budi. Orèng èrèken matè, orèng èrèken ngoro'-morona bi' kakè. Bâh, enten kakè rèya matè, San. Enten sapa? Bengkong èdhing kabân noro' rombonganna plus Hasan matè kana'. Innalillah, dâ' iyâ engko'. Nyangsangan. Bâ'na sè nyangsang, Lè'. Engko' nyangsang. Oh, berarti kakè rèya ta' ètangghâ'. Bonjo'. Dhâddhi kakè rèya odi'. Wah, mon matè ma' enneng bi' Solihin. Yâ ongghuwân odi' bânnè cobâna. Boh, Hasan ko', Nan. Mon orèng odi' rè, Lè', arèya kodhu bitongan ghenna', tanang kodhu ghenna', ghârighi' kodhu ghenna'. Mon enga' engko' kan orèng odi', oh, iyâ, ghenna' lengkap. Arèya, mon tandhâna. Bitong. Mon engko', arèya odi' rèya. Coba èdingngaghi, èbitonga. Iyâ. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Odi'. Odi'. Mon kakè matè. Makè tang andi' ghenna'. Ma' ngoca' ghenna'. Bâriyâ. Orèng matè ngoca' ghenna'. Bitong. Lu kosong ngoca', iyâ, bitonga. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu'. Arèya bâllu'. Matè kakè, San. Edranan. Kakè rèya matè, iyâ ta' rèng mon ta' andi'. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Odi'. Ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Coba nong kakè. Arèya. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu'. Arèya bâllu'. Apa? Sè ngoca' bâllu' sampè' malembung. Makè mon orèng odi', San, makè ta' èpatao pagghun ghenna'. Ngoca' sapa? Ambu ghâllu, ma' lè parcajâ kakè. Sapa? Arèya. Arèya engko' mon odi', makè ta' èpatao ghenna', makè iyâ napa? Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Arèya ghenna'. Makè tang andi' iyâ, tapi bitong apa ghenna'? Coba. Coba bitong. Bitong. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. 11. 12. 13. Ma' ngoca' 13-an. Mon ta' èbitong tako' ta' noro' sagundhung. Hasan. Hasan tapè ollè aomong tapè ta' ollè rusu. Sapa sè rusu? Kalau jadi orang pelawak itu harus punya kepala komputer. Bo iyâ, pajhân. Ongghuwân. Bo. Pènter. Iyâ, pènter, Nè'. Arèya ca'-oca'na ghellâ' permintaan mon tabbhuwân ghellâ' rosa amonyè. Iyâ. Jhârân sè kalowar lonca' tiarom. Iyâ. Mènta bâlâng kèkè'. Lah. Lah. Sapa sè ta' tao? Kakè tao mon bâlâng kèkè'. Mon ta' tao, ah. Mon kèjhungan ghellâ' bâlâng kèkè'. Kèng tapè bânnè kèjhungan, Lè'. Apa? Nyanyèyan bâlâng kèkè'. Mon ta' tao, ah. Tao. Mon ta' tao, ah. Sènga' bi' engko' coba. Coba. Dâ' iyâ, Lè'. Iyâ. Nanno, nanno. No, nanno, nanno. Nanno, nanno. No, nanno, nanno. Coba tes, tes. Nanno, nanno. Engko' ghâllu. Ghântènan. Oh, iyâ. Nanno, nanno. No, nanno, nanno. Nanno, nanno. No, nanno, nanno. Nanno, nanno. No, nanno, nanno. Anno, nanno, nanno. Entar kon, Bu, enno. Bânnè jârèya, Nan. Nyanyian apa, jâ? Ma' nyanyian no, nanno. Bâlâng kèkè'. Mon bâlâng kèkè' bânnè jârèya. Coba tao. Ma' ta' tao, ah. Malem Senin. Malem Selasa. Malem Rebbhu. Duma malem Kemmis. Malem Juma'at. Nyèbu nembu dhika. Mantan kèta nyèbu nembu. Mola matè ta' nyèbuna. Eh, maksud engko' orèng anyanyi rèya, Lè', mon orèng pangalaman, bilâ engko' anyanyi duwâ', kakè harus duwâ'. Oh. Jual beli. Oh, jual beli. Bilâ dhiyâ dâ'â, dhi-budhi ghâggâr kodhu A. Oh, iyâ. Tao. Wa' ta' tao, ah. Maksud engko' duwâ' èdhâng. Oh, iyâ. Neng tèmor. Ayo, coba. Iyâ. Malem Senin. Ngala' duwâ'. Malem Selasa. Ngala' duwâ'. Malem Rebbhu. Ngala' duwâ'. Mon ta' lebbhu. Ta' kabuwâ'. Asan. Asan. Dimma, Kakang? Lara. Arapa? Kakè rèya nyanyi papentosan. Ta' korang pentos, ya, gua la pentos. Cicil pateppa'. Bah, ghi' korang teppa'. Ma' nyanyi ngaji. Marè lètor ko' matana bi' ko'. Kakè rèya, jhâ' ngoca' nga' jârèya, San. Dâ' remma, tengko rowa. Malem Senin. Duma malem Selasa. Can kakè ghuru dâ' remma. Oh, ngala' duwâ'. Malem Rebbhu. Duma ngala' duwâ'. Mon ta' lebbhu. Ta' kabuwâ'. San, ta' ollè rusu, Lè'. Sapa sè rusu? Maksud kakè rèya dâ' remma. Wah, karena dari Bengkon Solihin yang paling terhormat. Wah, iyâ. Ca' Solihin rè ghellâ' engko' kan entar bubu. Entar bubu. Entar bubu kah neng Bulu Jhârân. Iyâ, iyâ. Lè', dhuli, Lè', Lè'. Kakè dhuli dâ' enna' la. Boh, iyâ, ambu lu, ko' ghi' mandi, yâ. Iyâ. Dhâddhi ko' mandi. Mandi. Engko' ngala' salebbâr teppa' nontang kacong. Nontang ana'. Oh, dhâddhi bi' kakè èsono'aghi? Ta' kabuwâ'. Oh, encan ko' soghu virus. Oh, ma' virus, ro. Eh, kakè rè jeng-kelenjengan Bengkon Solihin. Iyâ. Kakè rèya sè èsarè rè' songghun apa? Engko'? Iyâ. Biyasana. Kakè kan orèng pengalaman. Lho. Bintang penyanyi. Lho. Kakè bârâmpa taon noro' orkes, Lè'? Boh, engko' rè noro' orkes rè bârâmpa taon, engko' rè tao kabbhi, Nan. Dhâddhi kakè pengalaman ongghu. Boh. Dhâddhi kakè mon noro' orkes tokang gitar rowa. Lho, jârèya. Bânnè. Hah? Bânnè. Bâh, pola tokang holgen. Lho, jârèya, Nan. Ta' tao engko'. Bâh, tokang solèng. Lho, bhender la. Ta' tao. Bâh, tokang apa, San? Tokang ngallèna salon engko'. Eh, karena mon orèng pengalaman rèya, San, iyâ, kan bâdâ nyanyian sè kona. Iyâ. Arowa, "Ada Pak Dukun." Wah, apa jâ kènèng karo ghuna? Ada Pak Dukun. Tao. Ta' tao, ah. Karena la rowa jambi-jambi. Iyâ. La, karena Asan orèng pengalaman. Iyâ. Enten bi' sè binè' atokar malolo. Atokar malolo. Ghâmpang. Engko' pajhât nyarè dhukon. Nyarè dhukon, tapè jhâ' bân-srobân. Oh. Bi' engko' èbèrri'na cara. Dâ' remma carana? Saompamana engko' kakè dhukonna. Iyâ. Engko' tamoyya. Oh, tamoyya. Ah, arèya sarat orèng ta' atokaran. Iyâ. Kakè dhukonna. Dhukon kok. Engko' tamoyya. Iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Pak Dukun. Sedang ngobati patennya. Terrossaghi. Ketonnon matanya. San, San. Apa? Elu ghâllu, San. Papentos ra, sanèka anyanyi rèya. Iyâ. Ada Pak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ngoca' dâ' remma kakè? Patennya. Ah, ghuru, ah. Konon katanya. Bânnè ketonnon matanya. Oh, konon katanya sakit karena diguna-guna. Samat kemit kemut emut mut mut. Ma' bâ kalèro malolo ra ko', Nan. Bânnè kemat kemut kemut. Aduh, San, San. Misdan kena. Lusu rèya. Kakè sè lusu. Eh, engko' rèya èpar, San. Sapa sè ngoca' bânnè èpar, sè Solihin tao? Marèn bâdâ Asan è tarjamatan nèko, yâ. Adâ tarjâ kèya. Sambil komat-kamit mulut Pak Dukun baca mantra. Pènter. Ambil air segelas. Pasien disembur. Bus! Setan èlang, setan èlang, setan èlang, setan èlang. Bânnè setan èlang. Setan apa? Lho, arowa saratta orèng nyarè dhukon. Oh. Kor kakè tao carana sè binè'na bisa ayem. Oh, ayem. Dâri bârâ' engko' dhukonna. Iyâ. Sènga' papentos. Yâ, Solihin dâri tèmor. Oh, iyâ, iyâ. Persiapan è dissa'. Iyâ. Coba. Engko' ada Pak Dukun, yâ. Ada Pak Dukun. Ada Pak Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakit karena diguna-guna. Samat kamit mulut Pak Dukun kaca mantra. Ambil air segelas harus disemburnya. Aduh, ada setan! Aduh, ada setan! Setan! Setan bau, setan bau, setan bau! Arapa, San? Ngakan apa kakènan? Arèya Pak Dukun sè palèng mandhi. Pak Dukun colon, Ji. Karena sè binè' la rowa kerrèng malè ayem. Kok dhâddhi anu, kah? Dhâddhi apa? Dhâddhi Cak Dukun lagi. Kenyang kok kemarin. Ada Pak Dukun. Panas, Cong. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komet-komet mulut Pak Dukun abaca mantra. Engko' rè anyanyi ghi' ta' marè. Jhâ' bumbung kembu colo', Lè'. Engko' rèya tambâ'â ka bâ'en. Jhâ' nyot-maronyot, ta. Sè maronyot sapa, Nan? Apa tolè ra nyanyi Pak Dukun jârèya? Bâ iyâ, engko' rè kan atambâ'â. Bâ iyâ. Ada Pak Dukun. Bagus. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komet-akomet amulut, Pak. Sènga' tèdung, yâ. Masalah, ta' tèdung, San. Ghellâ' madhellè wasana. Tako' èkep-kepen pas tèdung ghâggâr. Anu, San. Masalah, ma' tangar kakè, Na'. Anyanyi, ghu dhâddhi kanu na'-kana'. Ta' rèng cang-kennyang dâ' iyâ engko' mat-kemmot jârèya. Bâ na'-kana' rowa ta' kennyang, San. Lo', lo'. Apa iyâ, lo', ta' kennyang engko' wong aè. Ada apa dukun? Alo', lo'. Sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil mandhâli ka sapa, syuting ya. Mon syuting aja mandhâli ki. Leddu, Lè'. Leddu, katonon, Lè'. Apa? Sapa sè mandhâli? Abuh. Arapa? Syuting asero. Syuting sero apa? Bungaengen. Kakè. Arapa, Lè'? Arapa, Lè'? Aduh, ma' kita ngoca' Lè', la torot. Engko' bi' kakè rè èpar, Lè'. Kan sayang sara. Jhâ' ta' sayang ko' èpakembung. Kakè rowa mon sabinè nokerreng, Lè'. Iyâ. Encan Solihin, sabinè kakè rowa bhâkal dâ' enna' nyosol encan. Wah, tang binè, yâ. Iyâ. Tang binè. Abinè penyanyi. Hah? Abinè penyanyi. Abinè penyanyi. Iyâ. Tapè tang binè rèya mon ngakan, aduh, nampek ko'. Dhâddhi mon abinè penyanyi ngakan mènta soro kalaghi. Aderrep, Nan. Ghâmpang. Ngoca' kakè, yâ. Ngoca' dâ' remma. He, saompamana sabinè. Iyâ. Engko' ngakana. Kakè ro ngoca', "È, Lè'. Dâun tebbhu, Lè', ta' salèbâr dâun kèlor." Iyâ. Kakè ngakan, Lè', mon nasè' tadâ', mon bâto batako bânnya', bâdhut. Ngoca' ngajhi, yâ? Kèng tapè jârèya sarata. Iyâ. Dâun tebbhu, Lè', ta' salèbâr dâun kèlor. Lè'! Dâun tebbhu, Lè'! Ta' salèbâr! Ta' salèbâr! Dâun kèlor! Dâun kèlor! Lho, mon kakè ngakana, Lè'! Mon kakè ngakana, Lè'! Mon nasè' tadâ'! Mon nasè' tadâ'! Mon bâto bânnya'! Mon bâto bânnya'! Bagus. Pènter, ko'. Pènter. Pas ngoca' sabinè. Iyâ. Arapa? Engko' mandiyâ. Bâh, mandiyâ, Lè'. Iyâ. Dun tebbhu, Lè', ta' salèbâr dun kèlor, kor enga' dun tebbhun kakè. Oh, iyâ. Dun tebbhu, Lè', ta' enga' sè dun kèlor. Lah. Dun tebbhu, Lè', ta' sènga' dun kèlor. Bagus. Mon kakè mandiyâ, Lè'. Mon kakè mandiyâ, Lè'. Mon aèng tadâ'. Mon aèng tadâ'. Mon bucarèn bâdâ. Ta' bâu dinan. Kor sènga', kènga' ini, yâ. Engko' molè ra tang binè kerrèng sareng. Jhâ' molè, la. Wah, ta' bisa kerrèng. Bâ, jhâ' molè. Dâ'emma bhâi bâ'en, Mas? Iyâ, Mas. Bâ'en dâ'emma sè, Mas? Engko' la salagu adântè' bâ'en, Mas. Bâ'en ngoca' pamitan. Aduh. Dimma, San? Bâ'en apamitan tara bubu, Mas. Ma' bâ'en bâdâ dinna'. Ta' mèkkèr engko', ah. Kènga'è, dun tebbhu. Dun tebbhu, Lè'. Enjâ', ko' ta' ngakan tebbhu, Mas. Ta' sè dun, ko'. Ko' paloka, Mas. Loka. Diadâ' ro, lho. Hah? Diadâ' can ko' ro. Mas! Mas! Encan ko' rowa, San. Dun tebbhu, Lè'. Ta' sè nonnan sè ngolor. Ma, dâ'enna', na. Entar, entar, yâ. Jhâ' ko' tako'. Arapa, Lè'? Rubi run ma' tadâ' tang dit bilâ sè ghellâ'. Mandi dun tebbhu. Oh, dun tebbhu. Mas, ollè dimma rè, Bân, Mas? Biyasa, cèbèran. Sapa, Mas? Engko' terro ghibâ dâ' dinna', Mas. Kakè terro lu biru? Iyâ. Dun tebbhu. Dun tebbhu, Lè'. Oh, ah. Mas, engko' pelka', Mas. Arapa? Pelka'. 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 Arapa? Pategas, Ra. Apa, Lè'? Arapa, Lè'? Dun tebbhu, Lè'. Iyâ, iyâ. Bagus. Bagus. Pènter, pènter. Pènter. Dun tebbhu, Lè'. Bagus. Apa, Nan? Apa, Nan? Ta', pata, pata. Ko' la enga' dun tebbhu. Oh, iyâ. Èdingngaghi. Iyâ, bâlâ, ira, Nan. Mon rowa, engko' pelka' ngènoma. Dun tebbhu, Lè', ta' salèbâr dun kelor. Oh, iyâ. Mon ngènom aèng tadâ', mon bhâcarèn bâdâ. Kènga'è. Dun tebbhu, Lè'. Ta' sadun kelor. Mon aèng tadâ'. Mon apa, la? Mon bhâcarèn. Mon bhâcarèn bânnya'. Eh, Mas. Bâ'na ma' kerrèng sè ka engko', Mas. Abinè polè engko'. Eh. Siapa yang tadi? Siapa yang tadi? Siapa yang tadi? Nan. Siapa? Arapa, Mas? Oh, dâna lambâ'ân lèya, Mas. Engko' sè lagghu èdina, molaè ghellâ' ma' bâ'na tèghâ sè, Mas, ka engko' sè, Mas. Jârèya engko' ghellâ' ta' èberri' bi' kakè, Lè'. Ko' nennang dâ' laonna. Dâremma, Lè'. Asana, San. Arapa? Eh, mandhi dun tebbhun. Mandhi colon jârèya. Bughi ka sakè'. Arèya carana orèng kerrèng. Arè, rèng lakè', brubi, ngèrèm pèssè. Ngèrèm pèssè rèng lakè'. Lu. Mas, engko' burung ta' ngakan la. Engko' lapar. Ih, aduh. Lah. Eh, anu, emma' dimma, Mbak? Ya, Kak Solihin polè. Wah. Caca, Cak Solihin. Ada. Aduh, sing non TV pelkot. Ding tangan di. Eh, orèng lakè' talèn, "Mè' engko' lapar, Mas." Arapa? Lapar. Lapar. Iyâ. Dun tebbhu, Lè'. Tuh, tebbhu polè. Bagus. Pènter kok. Bagus. Pènter, bagus. Eh, ma' noro' pato. Ma' noro' pato. Èncan engko' ghellâ' rowa. Èncan engko' ghellâ' rowa. Dun tebbhu èncan engko' rosan. Dun tebbhu èncan engko' rosan. Masan gendheng. Masan ghighir. Ma' gendheng. Ma' gendheng. Hah? Hah? Ma' molaè ghellâ' bân atoro' kancana? Hah? Pola karo arèya. Molaè ghellâ' engko' tabhentet, engko' bi' bânta èken-rèken, engko' molaè ghellâ' neng dissa'. San. Ma' ta' èken-rèken, bân. Hei. Apa? Hah? Hah? Nah. Hah? Bân. Sapa? Sè nyoro? Molaè bilâ, bâ'na ma' kerrèng ka engko'. Apa ya? Aduh, Roma, mandhi. Mandhi dun tebbhu. Mandhi colo' jârèya. Apa è pelabu tempa' kacelathong? Mbah. Arapa, bân? Bhusen ka engko'. Kabâlâ, Mas. Mon bhusen, rèng lakè' bânnè karobâ'ân. Engko' nyarè sè jâgâ'ân nemmo. Ma' bân jâ' saran ka engko'. Hah? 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 Bâ. Dâun tebbhu, Lè'. Dâun celathong. Dâremma san ma' dun celathong. Bau. Ongghuwân bân ta' ngaladhinè engko', bhusen bân ka engko'. Wih, iyâ, arapa? Ongghuwân. Boh. Ta' kasta bân. Jâ'. Hah? Jâ'. Ongghuwân. Jâ'. Kita karo ngoca', ta' kèra nemmo nga' engko'. Nemmo. Ih, ta' patè, jâ'. La, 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 la. Ghâmpang, San. Arapa? Mon dun tebbhu ta' mandhi. Iyâ. Coba berri' Salomi, berri' Salomi. Eh, Salo. Arapa? Arapa polè? Mara. Salomi, Rè'. Engko' lemmes marè, la. Mayu mong kasar. La, saompamana malè temmo jâ' mon orèng taropan engko' kancana Solihin. Oh, engko' kancana Solihin, Salomi. Salomi. Ayo, coba. Dâ' iyâ, San. Salomi. Aduh, madâ iyâ, Ka'. Iyâ. Salomi. Aduh. Ayem, San. Salabangko aramè-ramè. Langsung, San, yo. Langsung lah. Istilah zaman ayunan, Salomi akemana-mana. Arapa, San? Arapa, Lè'? Gigi tapakpak bi' apa nih? Asan. Terus mèlèyaghi mèja Solihin. Apana? Gigi. Mènta gigin sapèn ko' lagghu' dinai. Mèlai mon bân ta' endâ' uwis la. Mèla mangko ta' la kèrèng-kèrèng, bân endâ' kèrèng kangko, Cak. Adhiyâ. Iyâ. Adhiyâ. Ta' endâ' bân kèrèng kangko. Arapa? Ta' rogi kèrèna. Arapa? Ma' iyâ, Lè'. Bâ'ân ma' bânnya' ngajhi. Mara, yâ, pèssè kala'. Mara kala'. Coba di mana, Nan? Siapa? Kala'. Sapa sè ngala' mon yâ gini yâ? Bâlâ iyâ. Andi' lakè ngabâ ta' karo nyarè polè dâ' iyâ. Kayapa? Salumi, aku salju Salumi. Agedder bè', Jong. Nyaman. Nyaman. Mon la pèssa, Sate. Pèssa, mon ta' endâ', bân. Mon ta' pèssa, Lè'. Mon ta' endâ' la dini nengko'. Atau la sapa? Fitnah sè dimma? Hah? Wiwis, Nan. Wiwi ruwa. Arapa, anjay? Abu, suburung. Suburung. Engko' itu tenain. Malè? Malè pèssa. Malè pèssa. Iyâ, dun tebbhu, Lè', ko'. Suburung. Dun bânnya'. Gatel, mon dun tebbhu. Guru. Adâ', ker-ker. Mellèyaghi sabon Innova, ro. Waduh, sabon Innova. San. Asan. Iyâ, iyâ. Arèya adâ' iyâ, Lè', iyâ. Iyâ. Karna lè rèya tarètan Solihin, aparlo lè rèya karna sadâlem parjuwangan. Iyâ, iyâ. Ngèstowaghi nangghâ' jhârân ca' tiarom dâri tungghâ' jhârni. Cocok. Karna lè rèya apolong kabbhi. Iyâ. Ca' Misnan kalabân Lè' Asan. Lè. Apolong bengkon Alè' Solihin. Solihin. Kalabân Yuli. Iyâ, iyâ. Lè. Mayu, beri terakhir perjuangan istimewa tambân Alè' Solihin. Iyâ, iyâ. Alè' Yuli kalabân Lè' Asan. Iyâ, iyâ. Mayu, karna lè rèya padâ asokkor dâ' tarètan Alè' Solihin. Iyâ. Karna lè rèya nangghâ' jhârân ca' tiarom mè' pola bâdâ sala lopota, Iyâ. Arombongan dâri tungghâ' jhârni mayu mènta sapora sè bânnya'. Iyâ, iyâ. Akhirin, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.